Нах беллера хӀокхул йолуш цхьа жима буьхьиг, газ. И газ цо яхьа а яхьна, хийца а хийцина, цунах суна нохчий цхьа пондар ийцира. И пондар Ӏамор бахьана долуш, цхьаъ нохчий, казахий цхьа ши йиш Ӏамийра ас. И ас Ӏамийна йиш бахьана долуш, эцу театр болчарна со жима цу чу бохучарна гучу а яьлла, цара со театре, казахий театре балха дӀайигира. Цу балха со дӀайигначул тӀаьхьа, Чу станци олуш, йоккха станци яра, тхан йолуш йолу программа ерриг казахий маттахь бен ян яцара. Маса километр дага ца догӀу суна хӀинца. Бакъо йоцуш, комендатуре бакъо йоцуш, цхьанхьа я цу гӀали чу вехаш Ӏаш волчу метте дехьавала бакъо яцара цхьанне. Цара бакъо а яьккхина, тхо Чу станци концерте дахара, дуьххьара концерт хилира тхан цигахь. Зал чохь концерт йолчу хенахь, со и цхьа ши-кхо йиш лекха яьллачу хенахь, хьала а гӀаьттина, сцене тӀе а веана, хаза воккха стаг вара. Цу стага элира соьга: «Хьайн, хӀинца а хьайн нохчийн дог делахь, вайн даймохк дага а лаций, цхьаъ мукъана нохчийн йиш лакха хьан», – аьлла. Делахь, кхул гена кхин со яккха меттиг а бац, кхин со цхьанхьа дӀахьожур яц аьлла, программа а йоццушехь, сайн ела бакъо а йоццушехь, ас хӀинца тахана йолчу программа тӀехь дӀа а язйина, и йиш локхуш ю. Вайн спектакль тӀехь хӀуттуш яра Лермонтовн спектакль, постановка «Белла» бохуш. Цу «Белли» тӀера йиш лекхара ас. Цу тӀехь ду дешнаш: «Сайн дадех, вешех, махках йоккхуш, гӀийла дӀатесна йитира ахь сан елхарна», – аьлла. И дешнаш бахьана долуш, цу концертера тхо чекхдовлушехь, со лаца а лаьцна, со дӀайигира. Со дӀайигинчул тӀаьхьа со хӀунда йигна а хӀун ду хаам хаьара суна. Соьга элира, айхьа ма лакхара дешнаш язде аьлла. И дешнаш ас яздина царна дӀаделира цхьана баттахь. Церан мукъам, церан, муха эр дара, цу тӀехь ас лохуш дерг дешнаш царах кхетам хиллалц, ас и мичара лекха ю хаалц, со цӀа ца оьцуш, эцу баттахь со сий дийра. ТӀаккха и мичара яьлла а ас дуьйцург хӀун ду хиъча, со мукъаяккхара цара. Хьайн алсаме кхаьччи хьо, Марем? Айса мел гинчу воне а, халоне а хьаьжча, кхаьчна. Хьо ирс долуш хетий хьуна? Ирс долуш хета суна, со аьлла, со хьалха яккха а ца лаьа суна. Вайн массо а халкъ оццул халонаш гуш, гуьнахь бехк боцуш, дех-нанойх болуш, тӀам тӀехь куьг-ког даьккхина, иза тӀам тӀехь верг тӀехь хьаъвоккхуш, оццул гена бехк-гуьнахь доцуш дӀа а дахийтина, и йолу халонаш гина, вонаш гина, дийна маьрша цӀа а бирзина хӀокху вайн махкахь дехаш долуш, царна юкъахь, царна жима а айса бечух доккха болх хеташ, со тӀе а лоцуш, сайга ладогӀа, хаза белхаш беш, вайн къам долуш, со хӀинца хӀокху кепара хьакхаьчча дехаш йолуш суна.